Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh shaˉ g'awˬ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve sheˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi lehˬ, ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ha pa kawˇ ma ha pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a mi la ve kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ jaw piˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve le. Teˇ hkawꞈ peˬ teˇ hkawꞈ le, teˇ ha pa peˬ teˇ ha pa, teˇ haˉ peˬ teˇ haˉ, teˇ nyi peˬ teˇ nyi awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh shaˉ g'a g'awˬ tcuh laˇ, shaˉ g'awˬ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ ve video htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Nyi le shu maˇ suh gaˇ le, maˇ suh gaˇ kaꞈ g'a suh ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ suh gaˇ yawˇ mawˇ jeˬ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ taˉ leh, suh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yuˬ k'ai maˇ g'a teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ-aˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ taˉ leh suh ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw lo g'a chehˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le yonˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ le. Nyi ma sha tuˬ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ suh jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi htawˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve law le. Ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh shaˉ g'awˬ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ maˇ na ve yaꞈ k'aw hk'aˇ taˇ k'ai chehˇ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ loˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ le. Awˬ hinˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ te maˍ laˇ peuˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo anˇ tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ te maˍ laˇ peuˬ mehˍ le. Chaw yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ te maˍ laˇ peuˬ le. Chi taw taw te maˍ piˇ kaꞈ, maˇ kawˆ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi k'o lehˬ g'a dawˇ haꞈ tuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ le, chi teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve a loˍ te ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ maˇ heˆ gaˇ lawˬ le. A shu yawˇ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ te ve chi, Yeˍsuˆ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ lawˬ le. Neˇ haiˬ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ Liꞈ hpu g'a g'aw leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve chi lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ le. Ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ le. Ngaˬ lehˬ hk'a dehꞈ nyi maˇ g'a le. Liꞈ hpu kaꞈ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi maˇ g'a leh, mehˆ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ le. Awˬ g'aˇ mehˆ shiˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi, aˬ htoꞈ ma chaw kaꞈ le, chi chaw hk'aˉ chaw maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma chaw kaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ htaꞈ do te le pehˬ laˇ leh, ngaˬ htaꞈ liꞈ hkawˇ bawꞈ leh, liꞈ hkawˇ bawꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a tcuh laˇ ve, do te le pehˬ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha ve gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ htaꞈ e de o te laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ k'o yawˇ hui htaꞈ teꞈ chiˉ ga piˇ maˇ g'a le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ga piˇ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ga piˇ tuˬ yoˬ. Nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Caꞈ piˇ taw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ te maˇ piˇ ve yoˬ le. Do te le kaꞈ shu ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te taˍ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi do te le te laˇ ve chaw, do te le te leh ve htuˉ hk'aw shoˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu taw maˇ g'aw leh maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ sheˍ htaˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shehˍ ka laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ i shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hkeh liˇ chiˇ baˬ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ve tawꞈ la k'oˉ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh shaˉ g'awˬ tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ peꞈ laˇ ve, kaˇ miˬ hkawˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ bawꞈ tcuh laˇ ve, kaˇ miˬ hkawˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ ka ke tcuh laˇ ve, Liꞈ hpu awˬ taw peꞈ laˇ leh liꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve, chi ve lehˬ ngaˬ yaˇ miˇ lehˬ te maˇ g'a le. Yaˇ miˇ hk'aˇ ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. A pa Yeˍsuˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ chi hk'e te tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. K'o yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi htawˇ, yaˇ miˇ eˍ de o teˇ ma te chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ Liꞈ hpu awˬ taw g'aw teh taˍ leh, Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpeꞈ g'a tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaˇ miˇ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Leh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a na paˍ g'a na ma teˇ g'aˇ le le, ngaˬ ve eˍ de o chi htaꞈ hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naꞈ paw hpaw piˇ, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo htawˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, yawˇ g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hkawꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Mehˆ shiˍ hk'aˬ ne maˇ mvuh daꞈ. Eˬ, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, suh peuˬ ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ-e ve 12 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ-e ve 12 maˬ, ka naˆ ehˉ 25 maˬ, ka naˆ ehˉ 25 maˬ. Awˬ lawn k'o, suh peuˬ ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la, k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ka piˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ te ce. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui hk'e hpehꞈ ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ le, suh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heˆ tuˬ maˇ heˆ lawˬ le, awˬ hpawˇ mvuhˇ ma maˇ cawˬ lawˬ le, suh maˇ miˬ awˬ hk'aw lo. Chaw teˇ g'aˇ le, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ ce le, awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ oˇ ve hk'aw, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ teˇ awˬ miˇ ma heˆ ve yoˬ ce. Awˬ miˇ ma heˆ leh, yawˇ yaˇ teˇ maˬ-eˬ kaꞈ maˇ cawˬ taˉ leh suh ve yoˬ ce. Te leh awˬ nyi paˍ k'awꞈ heˆ ve yoˬ ce. Yaˇ awˬ viˉ paˍ ve awˬ miˇ ma awˬ nyi paˍ k'awꞈ heˆ ve yoˬ ce. Awˬ nyi paˍ k'awꞈ heˆ kaꞈ, yaˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ aˉ leh suh ve yoˬ ce le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ heˆ kaꞈ maˇ cawˬ aˉ leh suh ve yoˬ ce le. Yaˇ miˇ oˇ ve suhˍ g'aˇ hk'a gaˬ heˆ ve yoˬ ce le. Awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ heˆ ve peuˬ leh, oˇ ve suh peuˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ suh peuˬ leh, yaˇ miˇ oˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh maˇ maw maw gaˬ leh, yaˇ miˇ kaꞈ suh ve yoˬ ce le. Hk'e te leh, yawˇ hui k'oˆ ve, Yeˍsuˆ a na nyi ve, awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ chi ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ heˆ leh suh ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ, awˬ nyi paˍ kaꞈ maˇ cawˬ aˉ leh suh ve te leh, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ suh ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ le. Chi ve suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi ve awˬ hpawˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ a na piˇ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le, suh peuˬ leh suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ce, suh ve chaw, k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw, k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ ce le, ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heˆ daꞈ ve, heˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ka daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ce, maˇ te ce le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve ce k'oˆ maˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ a puˉ a piˍ kuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ nehˬ maˇ hk'e le ve hk'e maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ ehˉ yaˇ ehˉ paw la ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi k'o suh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve co ha chi awˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ heˆ daꞈ-oˬ ce le. Mvuhˇ naw ma, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ le, hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve yoˬ ce mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le le, chaw mawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ-ehˉ tawˍ-e hpehꞈ ve ce. Hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw chi teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ taˉ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, suh taˉ peuˬ ve, suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ heˆ ve maˇ cawˬ ce le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha yawˇ hk'e te gu taˍ laˇ ve yoˬ ce le. Oˇ htaˇ Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ leh, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ taˍ htaˇ le, yawˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ maˇ cawˬ te leh, Iˉvaꞈ te leh Aˍdanˍ geh shiˍ k'oˍ piˇ-a ve yoˬ ce le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o, awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ te leh, hawˉ hk'aˆ paˍ geh awˬ chawˇ te tuˬ teh taˍ laˇ ve ce le. Nehˬ maˇ suh ve k'o le, suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ ceˇ le, awˬ hpawˇ mawˇ awˬ miˇ ma maˇ cawˬ ceˇ, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ gaˬ gaˬ k'o lehˬ hk'a shuˍ-ehˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ce mehˍ le. Te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yawˇ lehˬ suh peuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw hk'a shuˍ shuˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 11, ka naˆ ehˉ 5, ka naˆ ehˉ 25, 25 leh 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'a yonˍ ve, hk'a haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, suh peuˬ ve htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. K'o ma le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te leh suh peuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ kaꞈ suh peuˬ aˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ le, yawˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ le, yawˇ lehˬ maˇ suh kaꞈ g'a ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha, chi teˇ aˉ nyi yaꞈ nyi hk'a gaˬ cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpaꞈ miˬ hpaꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ te leh aˬ htoꞈ ma te leh chaw yaˇ awˬ pon yawˇ ca suh leh ca k'awꞈ teꞈ tu la le k'o k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh maˇ viˬ hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw venˇbaˆ ponˬ kuiˬ yaꞈ k'awꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw venˇbaˆ ponˬ tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ le, teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve law le. K'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve law. Hk'e te k'o, co ha teꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve law maˇ le. Co ha teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha, hk'e le, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ law le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aw tiˉ taˇ na chehˇ-oˬ le, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ laˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo geh tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ keꞈ yaˇ maˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve, awˬ hk'oˆ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawꞈ k'aw ceh haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ nehˬ maˉ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-a le. Nehˬ maˉ awˬ to chi ve awˬ nehˬ maˉ awˬ to maˇ heˆ lawˬ le. Nehˬ maˉ awˬ to chi awˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ yehˬ law le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ law le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw suh taˉ peuˬ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve law le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ laˇ loˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, ka naˆ ehˉ 26, a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ, a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a suh ceˇ. A shaꞈ hk'a teꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a suh ceˇ k'oˆ maˬ le. Ngaˬ hui suh ve chi ve awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to suh ve maˇ heˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ jeꞈ te taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to chi jeꞈ g'a hk'awꞈ piˇ-a ve law mehˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ to tehˬ tehˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ teꞈ tu la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi maˇ suh law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ yawˇ hk'ai maˍ laˇ ve yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ leh le, yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ suh k'o, Teˇ nyi k'o hkawꞈ k'ai le k'oˆ piˇ leh, maˇ shiˍ-oˬ k'oˆ ceˇ, k'ai kuiˬ maˇ shiˍ-oˬ k'oˆ ceˇ. Chi ve chaw yaˇ ehˉ kaꞈ le Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o le, nawˬ ngaˬ awˬ chawˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve le, nawˬ ve hpaˇ na k'o, miˬguiˬ chi leh mawˇ naw ma chi a shu hpanˍ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ hpanˍ ve ceˇ yawˇ k'oˆ ve, neˇ eˇ neˇ paˇ k'oˆ piˇ k'o, neˇ eˇ neˇ paˇ kaꞈ Yeˍsuˆ hpanˍ ve ceˇ le. A piˇ k'oˆ, a piˇ kaꞈ Yeˍsuˆ hpanˍ ve ceˇ le. Yaˇ paˍ ehˉ nawˬ ve kaꞈ k'oˆ piˇ jaˇ le, chi hehˉ kaꞈ k'oˆ piˇ jaˇ nyiˇ hkawꞈ hpaˇ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ chawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ oˇ ve lehˬ, miˬguiˬ leh mawˇ naw ma chi a shu hpanˍ le k'oˆ piˇ leh, maˇ shiˍ k'oˆ ceˇ le. Maˇ shiˍ k'oˆ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a te-a ve awˬ lawn maˇ shiˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a te-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ kaꞈ k'oˆ piˇ lawˬ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ mvuhˇ naw miˬguiˬ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve ceˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, chaw mawˇ kaꞈ le, awˬ to mawˇ ve ceh le, ceh tiˉ yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'o, awˬ ha hpu kanˉ maˇ te piˇ k'o, yawˇ hui suh kaꞈ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ shiˍ lawˬ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ suh k'o, yawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ puiˉ-a le. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui suh k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ nawˬ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ law le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o kawˆ ve le, ngaˬ suh k'o lehˬ, teˇ nyi k'o lehˬ, hk'aw lo k'ai tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ suh k'o maˇ shiˍ teˇ hpaˍ k'o k'oˆ maˍ laˇ law le. Oˇ htaˇ k'o teˇ hpaˍ k'o ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ jaw le. Ngaˬ hui suh ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ haꞈ k'aˉ laˇ k'o, maˇ ponˬ maˇ k'ai gaˬ ceˇ le G'uiˬsha mvuhˇ miˬ-oˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ htaˇ, suh teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui shiˍ ve k'o le, maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi le, ngaˬ lehˬ chi teˇ hkui lehˬ le, yaꞈ puiˉ suh kaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ le. Shawˉ pawˍ suh kaꞈ, chi teˇ hkui suh kaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh awˬ chawˇ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ oˇ htaˇ k'o kawˆ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ-a kaꞈ k'oˆ piˇ le. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ e suh k'o, nawˉ-oˬ, paˍ hkuˉ-oˬ, ngaˬ e ngaˬ pa geh ca tuˬ laˇ k'oˆ piˇ le. Chaw shu geh shu chaw geh maˇ tuˬ gaˇ k'oˆ piˇ le. Yaˇ chi taw taw te tuˬ piˇ chehˇ ve le. Oˇ htaˇ, chi teˇ hkui dawˇ ve lehˬ le, maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ hk'aw kaꞈ suh leh hk'aw kaꞈ tuˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ tuˬ laˇ kaꞈ aˬ miˍ toˉ baˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, iˉ kaˆ hk'aw shi ke laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ ve awˬ to chi le, ngaˬ ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ le. Jeꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw jeꞈ hk'awꞈ piˇ-a ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ kawˆ ve le, ngaˬ pa ngaˬ e suh ve kaꞈ, miˬ k'oˍ lonˉ hk'aw chiˇ ke leh jeꞈ yaˇ pawˍ piˇ ve oˇ ve htaꞈ kawˆ ve le. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ kaꞈ yaꞈ miˉ kaꞈ maˇ ka jaw le. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ kaꞈ yaꞈ miˉ maˇ ka ve awˬ to kaꞈ cawˉ nehˬ k'ai peuˬ ve le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ cawˉ jaˇ-oˬ, awˬ hpiˉ kaꞈ na jaˇ le. Miˇ kaˇ dawˇ jaˇ k'o awˬ hpiˉ kaꞈ na jaˇ law mehˍ le chaw yaˇ chi. Oˇ hk'e taw taw te jaw ve yoˬ le. Chi teˇ hkui k'o lehˬ maˇ kawˆ-oˬ le. Dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Zuhꞈ e k'o zuhꞈ miˉ k'ai ve yoˬ le. Maˇ zuhꞈ e k'o, liꞈ hkawˇ ka guiˇ, liꞈ hkawˇ maˇ ka guiˇ k'o awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh naꞈ uˉ te daꞈ le. Naꞈ uˉ maˇ te daꞈ k'o liꞈ hpu g'aw, awˬ g'aˇ chi hk'e te te chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'e ca maˇ g'a g'aw maˇ le ngaˬ chi-oˬ. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ chi-oˬ, oˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ ha mawˬ htaˇ kaꞈ le, Yoˇhanˬ ngaˬ k'oˆ g'aˇ laˇ ve le, Yeˍsuˆ geh chehˇ ve Yoˇhanˬ oˇ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ bawˬ leh, liꞈ hkawˇ bawˬ leh liꞈ hkawˇ ka leh hpeˆ hkawˇ g'aˇ hteꞈ loˬ k'oˆ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ laꞈ shawnˍ liꞈ hkawˇ bawˬ ve awˬ lawn ngaˬ htaꞈ pehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ chi-oˬ liꞈ hkawˇ bawˬ ve maˇ oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi-oˬ liꞈ hpu hk'e ca maˇ g'a g'aw le. Chi hk'e te leh, awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ liꞈ hpu g'aw ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Liꞈ hkawˇ bawˬ leh liꞈ hkawˇ ka shawˉ laˇ, oˇ hk'e te awˬ chawˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ oˇ hk'e te daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ liꞈ hpu chi awˬ g'aˇ piˇ tuˬ chi ve kaꞈ, awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ liˆ taˍ ve liꞈ hpu maˇ heˆ le. Ngaˬ liˆ taˍ ve oˇ teˇ maˬ k'o ngaˬ maˇ te g'a le, ngaˬ maˇ g'a te le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la htaˇ le, liꞈ hpu chi ngaˬ htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu yawˇ chi ngaˬ htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ha hpu hk'awꞈ htaˇ dawˇ pawˍ laˇ kaꞈ chi htaˇ chi hk'e te ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ dawˇ leh te ve chi, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, chi htaꞈ pa taw le, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ceˇ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ yawˇ Maˍhtaˆ k'oˆ piˇ ve le. Maˍhtaˆ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ nyi paˍ naˍ yaˍ loˆ chi maˇ suhˍ ce le. Nawˬ nyi paˍ naˍ yaˍ loˆ chi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Maˍhtaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ yoˬ le. Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Yoˬ ce, Jawˇmawˇ-oˬ, yoˬ ce. Teˇ nyi G'uiˬsha yaꞈ la htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ nyi paˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ oˇ hk'e dawˇ ve oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ-aˬ, nawˬ nyi paˍ chi yaꞈ nyi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ maˇ mawˬ sheˍ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve, maˇ yonˍ ve yoˬ le. Yawˇ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Naˍ yaˍ loˆ suh taˍ ve tuˬ taˍ ve hk'awꞈ kaˬ le k'oˆ leh, Maˍhtaˆ Maˍriˆ na nyi piˇ ve le. Hk'e te yawˇ hk'e shiˍ kaꞈ leh nawˬ, naˍ yaˍ loˆ tuˬ hpaw paˇ lo gaˬ ve yoˬ le. Naˍ yaˍ loˆ tuˬ hpaw paˇ gaˬ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve le, Haˉ piˇ huˉ a ve oˇ ve hpawˆ baˬ k'oˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ ve hpawˆ baˬ piˇ leh, Maˍhtaˆ leh Maˍriˆ k'oˆ piˇ, Jawˇmawˇ-oˬ ce le, ngaˬ nyi paˍ suh ve choˬ kaꞈ tuˬ taˍ ve awˇ nyi, awˇ nyi awˬ haˉ gaˬ-oˬ k'oˆ ce, awˇ nyi gaˬ-oˬ k'oˆ ce, kiˇ nuˬ la peuˬ k'oˆ ce. Hk'e k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ yawˇ Maˍriˆ leh Maˍhtaˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce leh, hk'e te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haˉ piˇ ve hpawˆ baˬ piˇ peuˬ leh, Yeˍsuˆ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ leh, Naˍ yaˍ loˆ tu la-oˆ k'oˆ leh, naˍ yaˍ loˆ tu la ve yoˬ ce le. Oˇ htaˇ yawˇ hui Yeˍsuˆ chaw suh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ maˇ mawˬ k'o maˇ yonˍ taˇ te le. Ngaˬ hui kaꞈ yonˍ cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ a le. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo le, teˇ kaˬ le le lo, teˇ mvuhˇmiˬ lo, teˇ ti, awˬ ti teˇ kaˬ le le lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, Yeˍsaˍkeˍlaˆ, Yeˍleˍmiˆ, Yeˍleˍmiˆ liꞈ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve 23, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve 23, ka naˆ ehˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ lo tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ ce. Ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ lo tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ce. Hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ taˍ ve yoˬ ce le. Teˇ kaˬ le le lo mvuhˇ naw ma maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ ma awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha maˇ mawˬ tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ mehˍ le. G'uiˬsha maˇ mawˬ tehꞈ dawˇ leh nawˬ taˇ hkawˇ te le. Taˇ hkawˇ te taˇ heˍ ka puiˉ le. Heˍ ka ve kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ a ve mehˍ le. Taˇ heˍ ka le, taˇ hkawˇ, shu mawˇ taˇ hkawˇ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ ca hkawˇ te le. Nawˉ ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ naˆ tsuhˇ taˉ leh, htawnˍ hkawꞈ gaˬ leh k'awꞈ la ve, yawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve le, Ngaˬ viˉ ma-oˬ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ, Ngaˬ nyi paˍ nawˬ awˬ hkawˇ kanˉ maˇ daꞈ, nawˬ naˆ tsuhˇ k'awꞈ caˇ ve ceˇ k'oˆ piˇ. A viˉ ma-oˬ, yaˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le, Ngaˬ viˉ ma-oˬ, yaˇ-oˬ, teˇ pawˆ ceh hkawˇ te nyi ve, teˇ pawˆ ceh te nyi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ k'awꞈ te k'oˆ ve le. Yawˇ hkawˇ te ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ fiˍ yaꞈ maˇ ca chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ to htaꞈ neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkeh lehˬ yawˇ ngaˬ nyi paˍ yawˇ ngaˬ geh kaꞈ te laˬ maˇ gaˬ-oˬ le. Yawˇ ve aˬ ma te neh naˍ maˇ shiˍ le. Yawˇ ngaˬ geh kaꞈ te laˬ maˇ gaˬ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hkawˇ te ve k'oˆ ve lehˬ taˇ te le. Hkawˇ te k'o lehˬ hkawˇ shiˍ ve yoˬ le. Hkawˇ te k'o hkawˇ mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui bawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve ca hkawˇ te dawˇ kaꞈ, bawehˇ hk'a dehꞈ hoˆ tehꞈ a kaꞈ maˇ ponˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ kaˬ le le chehˇ, ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ, aˬ htoꞈ ma dawˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ mawˬ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hkawˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ taˇ te tehˬ tehˬ heˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ le. Kaˍ naˍ ehˉ 24. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca vaꞈ taˍ maˇ g'a ce naꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca vaꞈ taˍ maˇ g'a ce haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te vaꞈ taˍ g'a le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hkawˇ te kaꞈ uˉ hkeh mvuh teˇ hkeh hkeh ceh kaꞈ vaꞈ taˍ maˇ g'a ce. Hkawˇ ceh maˇ g'a ce. Hk'a peu-eˬ nawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ tawˆ la ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui taˇ hkawˇ te chehˇ, taˇ hkawˇ caˇ chehˇ, taˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ loˬ le. Chi htaꞈ pa taw venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ-oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ yawˬ gaˇ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nehˬ maˇ maˇ te gaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ yeˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ g'a ve yoˬ le. Jawˇ Yeˍsuˆ yeˬ kaꞈ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ, Jawˇ Yeˍsuˆ yeˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ g'a ve yoˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ kaꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ te maˇ piˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yuˬ ve yoˬ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˬ maˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, miˬguiˬ mawˇ naw, miˬguiˬ mawˇ naw hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ngaˬ chehˇ taˍ ve nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ ce. Miˬguiˬ leh mawˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ, teˇ kaˬ le le lo yawˇ chehˇ taˍ ve maˇ shiˍ laˇ ce nawˬ ngaˬ hui. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ teˇ kaˬ le le lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ, yawˇ maˇ heˆ k'o te maˇ g'a le. Ngaˬ hui suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la kaꞈ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o maˇ te g'a le. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha lehˬ suh k'o suh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ te maˇ g'a la le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e te le. Naˍzaˍruˆ suh taˍ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu piˇ g'a ve le. K'awꞈ teꞈ tu la piˇ leh hk'aˬ hk'e te le. Nehˬ maˇ chaw suh ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh mawˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ G'uiˬsha gu taˍ ve mawˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law loˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ tuꞈ hk'aˬ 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 hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ nyi ma taˇ lu le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ a loˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ miˉ hpeꞈ yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha gu taˍ ve yehˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, k'awꞈ teꞈ tu maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui suh leh k'awꞈ teꞈ tu la gaˇ k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ nehˬ maˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ htaꞈ dawˇ law leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi sehˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve leh chi maˇ heˆ yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le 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 ngaˬ ve video chi htaꞈ hk'a nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve le, chaw chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve, maˇ k'oˆ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon iˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ.